Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕххуыс кӕнынц бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕн. Адӕмӕн ӕххуыс кӕнынц хойрагӕй райдай ӕмӕ суанг цӕрӕнуӕтты цалцӕгӕй фӕу. Зӕгъӕм, фарныхъӕуккаг Джимиты бинонтӕн баххуыс кодтой хъармгӕнӕн системӕ сног кӕнынӕй. 2013 азы сын газы хӕтӕл алыг кодтой, фиддонтӕ кӕй не ххӕст кодтой, уый аххосӕй. Бинонтӕ цалдӕр азы цардысты иу уаты, хъармӕй кодтой электрон гӕрзтӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ хӕдзары къултӕ схъуына сты. Хъармгӕнӕн системӕ дӕр заууатмӕ ӕрцыд. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ хӕрзгӕнӕг Юлия Серыхимӕ хӕдзары сӕвӕрдтой ног хъармгӕнӕн, сног кодтой хъармгӕнӕн гӕрзтӕ. Джимиты бинонтӕн ныфс бавӕрдтой, дарддӕр сын кӕй ӕххуыс кӕндзысты, уымӕй. Хӕс нын уыди газӕй ӕмӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ мӕ газ алыг кодтой, нӕхимӕ нӕ уыдтӕн, афтӕмӕй. Мӕ уыцы бонӕй ацы бонмӕ уыдыстӕм ӕнӕ газ. Мӕ батарейтӕ дыууӕ комнаты атыдтой, кател атыдта. Мӕ тухӕнтӕ кодтон электричествойӕ, токӕй абоны онг. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ, мӕнӕн чи баххуыс кодта, мӕ мын уыцы хорздзинад чи скодта, уыдонӕн Хуыцау бирӕ хорздзинӕдтӕ раттӕд. Систематически мониторим семьи. Мах рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бинонты бӕрӕг кӕнӕм. Бынатмӕ рацӕуӕм, сбӕрӕг кӕнӕм бинонты социалон уавӕр. Куы базыдтам бирӕсывӕллонджын бинонтӕ авд азы уазал хӕдзары кӕй цӕрынц, уӕд сфӕнд кодтам хъуыддаг ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын. Сӕвӕрдтам сын хъармгӕнӕн. Сӕ хӕдзары цар дӕр ивинаг у, фӕнды нӕ уыцы хъуыддаджы дӕр сын баххуыс кӕнын.